malolo, Mak. Dek ang malolo ang. Anok lah. Awak laki-laki ko ndak buliah palebe tu doh. Adit digalak-galakan e dek kawan Dit. Sia nan manggalak-galakan? Dima nyo paja tu? Ndak bapilin tulang rusuak tu mah. Apo kecek e? Kecek e awak lai gagah, tapi pitih lanjo pitih radiang. Tu digalak-galakan e. Emang bara pitih paja tu banyak e? Ado 10, ado puluah, banyak lah. Pai ang kiliak, pai ang kiliak balanjo. Ko magiah pitih ah. Pai ang kiliak. Pan paralu, borong sado jaga urang di kadai tu. Kok dak cukuik untuak mamborong jaga urang di kadai tu, Mak? Ko mak tambah ciek, mak tambah ciek ko ah. Ambiak ajo lah uncang-uncang mak ko gaya. Ambiak lah. Yes, berhasil sanak.